Sudarto, biasa dipanggil Apot. Saya koordinator Presidium Asosiasi Honda Jakarta. Di sini saya menggunakan sepeda motor Honda PCX tahun 2008. Sebelumnya saya hanya normal seperti biasa, seperti dari bawaan pabrik. Tapi setelah menggunakan SR Turbo itu, saya merasakan responsifnya lebih cepat dengan jarak yang sangat pendek dan kondisi menanjak, kurang lebih mencapai di angka 120 km per jam. Selain tarikan, saya merasakan perbedaannya pada waktu di awal start, karena lebih pada waktu saya tarik handle rem, terus saya tekan tombol starter, di situ lebih cepat ininya, dan terasa tidak ada rasa getaran seperti di awalnya. SR Turbo, mantap!